Hello, loite ho, tunia hi amasa isei ban u Iceland episode 3 le 4 hin seikhom diu ahi. 1 le 2 ave nailou jousen, link description a kahin koi ding ahin, nave cheh u hite. Episode 3 hung kipat pat chun nupinu Beju hi chapang umkhompi nu Bo Jongji koma hin ahoulim in hitin asei tai. Chanu ngaiyin, Benjul kiti thingphung lentah khat lhagaovin atom khat aumin, hijeh a chu masang masang lai chun mite hin angaichat, aboina ho hi agasei jiuvin ahile, hiche gao koma chun hiche thingphung chun ahin houlimpi jin, angaichat jouse chu asubulhitpi jin, hinlah thil khat toh hin akilhehpi jiuve, atin ahi. Chule hiche Benjul lhagao chun mi vaicha mi genthei ho hi akhoto dehset ahi. Hiti chu thilpha abolpeh jou teng le chun aman a themcha cha bou alah ji ahi, ati. Chuphat chun hiche nungah chapang nu Bo Jongji in jong, ahile hepi, hiche Bonjul chu tua hi um nalai em, tin adongin ahile, tehsepi nu jong, natahsan phot phot le um nalai, atin ahi. Chujou chun Jeju Island a Minho ten chu akimu kit tan ahi. Minho le Mister Chang chu kitchen a akihoulim un, nungah nu chun aseina, Mister Chang, bodyguard dingin pasal khat nilhah chun contract kasan hoi, sign kabol hon tai, atin ahi. Chuphat chun Mister Chang chu alungdong lheh jengin, hiche ipi mi ham o, tahsan thei nam, tin adongin ahile, Minho in jong adonbut in, hinge, tahsan thei nai, ahivang ama chu aham behseh poi, hiu phat in akimuto thei hon e, atipeh in ahi. Hiti chun nungah nu chun Mister Chang chu van a bodyguard pa koma chun ahin pui tan ahile, Mister Chang in van amu mu chun atijan a kingdot jengin ahi. Ahinla van in vang Mister Chang chu aga nuisat in thipchet in adalha tai. Chujou chun Minho jong school che ding kisan a car sunga chun ahung lut gon in ahile, anung langa chun van chu nomtah in akitouvin, ta nang tol ding lou ham o, atin asei in ahile, van in adonbut lou phat chun thipchet in numeinu in a car chu ama chu ahin kitol in, a bodyguard pa joh chu anung langa ahin tousah tan ahi. Chuin, hinge, hinge, khang kikhel mong mong tai, tin van chu aga ep houvin changkha khet den in ahi. Numeinu le bodyguard pa jong school ahung lhung tan ahile, a principal pa nan lamto in, chuin numeinu in van chu ka bodyguard pa ahi tin principal pa chu ahetsahna khat aga nei in ahi. Ahinla nung langa hung tou jeh chun ama jong alungdong lheh jengin ahi. Hiti chun school sung chu ahung lut lhon tan ahile, Minho chun room sunga chun van chu ahilchah tai. Nahung potdoh lou ding, thipchet a line a kikhum nilhum kei ding, class sunga hi nomtah a lecture kabol theina dinga kanung nan jui lele lou ding ahi, tin aga hil in ahile, van in jong, nang hil thei kahipoi chapang, tin ahin housen ahi. Ahivangin numeinun, sum kapeh a kagui nahi, thipchet in kasei sei bol in, tin hou kit in ahi. Hiti chun Minho, nungah nu jong class sunga chapang ho hil ding ahung lut in ahile, achapang ho chu loina avu lou ngen, seichal ngen ahiuvin, zero kikang gep ngen ahiuvin, thusei chu khatcha ajahpeh pon, a-eng alouvin adai uvin, aga dai kit uvin ahile, hiti chun numeinu jong chu atithah louvin alunghang lheh jengin ahi. Ahile chupet a chun nupinu na umpi jinu Bong Jongji chu class sunga put in apotdoh in aloinu school hung kailou nu chu aga vil in ahi. Aloinu chu Seo Jun akitin, ama hi phat sot tahpi school kailouva room sunga hi kikhum chah khe jahcha val dan ahi. Chule atahsa ho chun kivotna maha dimset in, chuphat chun Bong Jin jong ipi nati mong mong ham tin adong tan ahi. Seo Jun in aseina, kadongmapa hi mi hausa, mi bolthei te khat ahiuvin, tin dongma tamtah eikop uvin, numei khat jong chu hiti hin a-eng alouvin abol in, athatdoh in ahi. Hitia thusei pet a chu record kabol in, police a report ding kati le, aman ahin hedoh kit in, chuphat chun ama jong kei jong vo kit in, eivo kit in ahi. Chuna chung chuna chun kalim, kaumkhomna hon, kalupkhomna hon lim ho jong hi athetha gu in, kaseidoh popo le, hitia eibolchah gun ahi, kei jong eitha gun ahi, ati tan ahi. Chule hitia kihou pet hon kisan chun van ahung kit tan ahi. Koiham tin aga lan aven ahile, asugenthei pa dongmapa chu ahi kit tan ahi. Dan chu dongmapa hin sun le jan a hi achina avetkol dan ahitai. Polanga kading e, koi toh in um ham tin ahin sei kit tan ahile, numeinu Seo Jun jong akichat val jeh chun aloinu Bong Ji chu gangchel in potdoh loi chel in, aman hele phalou ding ahi tin, kichat jeh chun ahin nodoh kit in ahi, adalhah san ta chu abol kit tai. Bong Jong Jin jong aloinu umchan chu athoh lelpi jeh chun numeinu Minho koma kithopina aga ngeh tan ahi. Numeinu Minho jong bolpeh thei dang kanei poi, police a evidence um le report thei lou ham atin ahile, evidence um thei poi a. Thil chom beh khat amangin message jong athot chai chai le achama ki delete pei pei ji ahi, atipeh tan ahile. Numeinu jong lungkham lheh jengin, hinge ipi le ipi bol thei um ham ti hin ve nau te, tin akhen tauvin ahi. Alangkhat langa Beju thinglhang langa restaurant hongnu le Mister Chang chu ana kihoulim lhonin ahi. Beju hi hiche Jeju Island a dinga hi ahan pen thusoh jouse hemi khat chu ahi. Mister Chang chun, henu, iti dana van chu hiche nungah nu Minho toh hung kilhon lele thei ham, pha ding nam, ti adongin ahi. Ibola ta chu sei ham tile masang masang lai chun Mister Chang jong hi Jeju Island a hi aloipa toh thil ho thoiya hung un ahi. Amani jong hi priest ahin, ahile aloipa hi thilha asoh u tan ahi. Aloipa na mai a tha ding kon chikhat na hi van chu hunga, aloipa thilha kisoh pa chu hung tha apeh ahi. Chea pat na chu van in Mister Chang koma hi mihem ho hin thilha ho hi last demon kiti ho hi nangho tha thei ahipoi. Hung kile kit ta hiuvin, che tauvin, tia vailhah ahi. Chea chu Mister Chang chun van chu asun lel ahi. Ajeh chu ama hi akeh khat thilha, keh khat mihem ahi jeh ahi. Ijou khat le numeinu, Xavier a koinu, Minho chu hin that kha ding ham ti hi alunggimpi ahi. Hinla nupinu chun ale donbut in ama tailou ahuhdoh thei, thilha ho a kona vengdoh thei ding um kit lou ahi, atipeh in. Ima vang ti ponte, atipeh in ahi. Hiche jousen a chun numeinun sum dimset hi, suitcase dimset hi, van peh ding ahin choi tan ahi. Ikinopto dungjuiya chu hia ni kapeh ding ahi tin. Von hoitah tah jong ahin choh peh in. Navon jong akikhel in anamse tai tin room khat a aga soldoh tan ahi. Ache phei in ahile van chu numeinu chun sum a hi jolal koima cha umpoi tin kipah tah in aum in ahi. Khulanga chun van chun Mister Chang chu mihem te hin hilai last demon thilha ho hi nangho jo thei poi, dalhan kati lou ham. Nang hilai ipi nabol den nalai ham tin housen amang tan ahi ama chu. Alangkhat langa Suijun jong alim hung thang ding ho chu agel in ahile. Adom apan ajat jat na abol engse ding chu avet le alhase behseh in akingaise leuvin ama le ama kitha ding tin jong akigo tan ahi. Akithat gon ahile, akithat ngam kit pon. Akigel gel in ahile, aloinu in Bo Jung-jin ahin seipeh. Hiche Benjuli koma chun kiche hen lang akitao le Benjul chun kagentheina ho, kangaichatna ho hi eisuhbulhit pen inte, ti agel jeh chun hiti chun lekha pheng chu akichoi in Benjul koma tao dingin ache phei tan ahi. Hiti chun gammang lah a chun achangin ahung tan ahi. Thingphung lentah khat noiya chun Benjul spirit umna koma chun achen, akatna dingin thei khat le ni akichoi in, candle ahin hal kong tan. Hiti chun Benjul koma chun ahung tao tan ahi. Seojun chun Benjul koma chun, kadongmapa chunga chun revenge neilah peh in, aphu neilah peh in tia atao tan ahile, Benjul chun ataona ahin sanpeh tan, candle ho chu ahin mut mit tan ahi. Chupet tah chun hiche power chu muntina Van le tehsepinu jong chun ahen ahi. Ache nilhah ma chun numeinu hi khutchengin a in mai uva hin kung fu ajil in akhut hethu jingin ahile, mi hin gal a hin vet toh kilou asan, aga thim vet in ahile, mi khat amu pah chun akichan, akin in akileh lhu jingin ahi. Ahile hiche mipa chu koima dang hilouvin, a pasal pa John, priest pa chu ahitan. Amasapen a kimutona hon chu ahitan ahi. Chuin Mister Chang in John chu kasopi ka inkote khat ahin, ama hi hilai mun a hi research bol a hung ahi, tin aseipeh tan ahi. Hiti chun numeinu toh jong chun akihoulim lhon in nehkhom aneh uvin, adon uvin ahile, ahung kham lhon tan. Jan a numeinu akham phat chun alunggel jat jat in aseidoh tan ahi. Chuin numeinun, pasal khat hi bodyguard a kigoi le, ikithopi man poi. Hoilanga mang hitam tia adindoh le alhuh got pet tah chun Van chun ahin man chet in ahi. Chua kon chun Van le John, priest pa chu akimuto masat pen hon chu ahitan ahi. Mister Chang in jong numeinu chu agamutsah tan ahi. Amut jou jou chun John chu ache phei in Van toh akimuto tai. John in aseina, nangho lah a kahung ahin, hichan geiya malom lom a kimutopi ding vang kagingcha poi. Hinla kimuto lhon tai. Nang hi nalim hi vet le chapang thim in, hepu heo kati ding ahi, hepa kati ding ahi, hegang kati ding ahi, ahilouleh hepu kati ding ham, tin a-eng alouvin adai tan ahi. Ajeh chu John hin Van hi ama hi chapang ahitapoi, ama hi thilha le mihem kihal ahijeh chun kum sottah hing ahitai ti chu ahet ahi. Ajingkah numeinu hung kithodoh in agalvet in ahile, John chu priest, pastor ho form a ana kivon a, taona ana man chu amun ahile, numeinu chu alungdong lheh in, priest ahi chu lai chun ahin helou pan bep in ahi. Hitichun school kai dingin gari a chun ahung toudoh kit tauvin ahi. Numeinu gari sung hung lut le van a touvin ana king nang dih chet in ahi. John jong ahung jaovin hitichun school, tamna school jon in ahung kit tauve. Lampi a chun pasalpa chem hi energy hi akithin thin phat chun kham in tin akhamsah tan ahi, adasah san. Chuphat chun gari a kon in akumlhan van chu gamlang chu ajon tan ahi. Numeinu adalhah kit phat chun alunghang lheh jengin ahi, ipi bodyguard chu ahi ham tin aseina tam tan ahi. John in jong, ipi ama um hijongle kei kom him em, ken bodyguard nabol tange tin ahung phei kit lhon tan ahi. Hitichun school mai ahin phah lhon in Bujung ji chu lampi a ahung lhai in ahile, atat kha dih chet lhon in ahi. Chuphat chun apotdoh lhon in amani jong, ipi ti lomlom ham lai chun ana lhuh dih chet tia thudoh anei lhon in ahile, Bujung jin jong, kaloinu hu hung gavet, kagavet le, thilha sunga alut abong tan akitom jingin, neihung kithopi tete lhon in tin atao tho kit tan ahi. Chuphat chun John le Minho jong, chapangnu Sijun ve dingin agache lhon tan ahile, anu chun kot ahin hongin, anu chu alungkham lheh, kachanu hin room jong ape khel tapoi, hung potdoh kha tapoi, ipi ti tam tin lungkham lheh in ahi. Sijun room lang chu agakal lhon in ahile, kicha sasan agatoipi lhon in ahile, Sijun chu room sunga chun nomtah in ana mun ahi. Hinla akou khah got lhon in ahile, ahung nuiyin, asunga thilha lut ho chu ahung kipan tan ahi. Chuphat chun John in jong chapang thilha vopnu chu akhut akeng ahin kan tan. Cross ho ahin kilahdoh in, candle ho ahin hal in, Jesu min in pot in tin ahin thoi pan tan. Exorcism chu nasatah in abol in ahile, akanna chom pon, akhohse cheh cheh jo tan ahi. Alangkhat langa van jong gamla a um ahin, gamla a um vang chun songko khat chu aven ahile, lai hin thilha khat ahung potdoh e ti chu ahe tan ahi. Chule achemcha chu ahung kithing in ahile, thilha pa umna lang chu ahin jon tan ahi. Alangkhat langa John le Minho jong aumna lhon mun chu gamla in ahung kikhel tan ahile, hitichun alang alanga aumnau mun chu gamla cheh ahitan, ahung kijon khom tauvin ahi. Van in jong thilha pa potdohna lou dingin alungmit a hin seal khat hi akamden in ahi. Tia power akamden agal lama chun, aneo lai a sopipa Guntang akoma vale le chu amu tan ahi. Ama jong Guntang chu atahtah um ham tin, hoitah in aga ven ahile ahung mang jep kit in. Tichun ama jong alungmit na amu ahi ti chu ahin geldoh in, ahung phei kit tai. Minho le John jong hitichun gamla chun ahung toiphei phei lhon in ahile, thilha lentah khat Benjul kitipa chu akitopi lhon tan ahi. Hiche Benjul alaitah a chun chapangnu Sijun chu atouvin, asunga chun amit asan henun in thilha in abop tan ahi. Nungahnu chun chapangnu koma chun, lai muna chun hung kumlhan tia ajole, chapangnu chu anom tapon, ibol leng sepa chu aphu kalah ding ahi tin apeng jeng tan ahi. Hitichun ahin ngol vat vat tan ahile, John jong chu khauvin amanchah khen athat dih chet tan ahi. Chupet a chun van ahung lenglut in achem chun avat tan tan ahile, numeinu atha dih chet chu ahuhdoh nana in ahi. Hitichun John jong chu athi dih chet in, anana in numeinu ahatao jeh chun van chun agahuhdoh nana ahi. John in jong hitichun adoi chem ho chu ahin kisadoh in, hiche Benjul thilha toh chun akidel tan, khaojang hung leng ho chu avat tan lah lah jeng tan ahi. Alangkhat langa hitichun van in jong akisatpi kit in ahile, ani a kitho lhon vang chun athat lheh lheh jeng lhon e. Achainan John jong chu khauvin amanchah kheh tan, achat thei tapon ahi. Hitichun Benjul thilha chun chapangnu chu acontrol chah kheh a, aphu hi alah got kalval a hi chat val gu ahitai. Van jong chu thilha lim ahin pu tan, ahung kitom jah jengin meikong lah ahung bang jeng tan ahi. Ahung lengin Benjul chu ahung kisatpi kit tan ahile, ajou chom kit poi. Hinla guh kang kangin numeinu Minho chu ahung kal in, chapangnu chu ajol in akathopi tan ahi. Minho jong chuti kah jeng tan ahi. Chapangnu koma chun koiman athu le hijongle ken kalah ahi me. Nabol leng sepa chunga chu aphu la lou a, kaum lou hel ding ahi, hung kum teitei in tia atao tan ahi. Chuphat chun Sijun jong chun kho ahin he tan, ahung kum gon ahile athilha chun alha tapon ahi. Mi jouse thi dinga um phat chun Minho chun ahung pengin ahile ama gon chun power vah loupi tah khat ahung lengin, muntin chu akho tan ahile thilha pa jong chu athi tan. Guntang chule nupinu chule chapangnu jong chun aja soh keuvin amu soh kei tauvin ahi. Hitia numeinu a kona vah loupi tah ahung londoh apat chun season 3 chu ahung kichai kit tai. Abana season 4 di sei peipei diu ahi. Season 4 le chun hung kipat pat na chun Benjur thilha chu numeinun itia tha jou jou vah loupi tah khat na akap dih jou jou chun numeinu jong chun kho ahe tapon, angoi dah jingin, hiti chun pasalpa anglai tah chun ahung kijam tan ahi. Numeinu hin hitia hi vah, ahilouleh power lentah khat hi, Last Demon, thilha ho thana thei hi, tha anei hi. Ahinla numeinu hin iti hitia chu a power chu hung sohdoh ham ti hi, he jong hepha pon, bol jong abol thei naipoi. Alangkhat langa Benjul thilha in Seojun chu adalhah phat chun, atahsa lel lheh jingin kho ahe tapoi. Van in jong doi khat in abol in ahile, gammang lah a umpiu chu phut lou chang louvin, insunga chun aum kit tauvin ahi. Tichun adamlut tauvin ahile, insunga lhun lhun u chun, Minho jong chu alal behseh in numeinu jong chu amoh lhuh jeng tai. Van chungsen a chun akinai tan ahi. Nungahnu chu ahung khangdoh tan ahile, a insung u chun ahi kit tan ahi. Ahinla Van chun numeinu chu bitkei chan ana vengin ahi. Numeinu ahung khahdoh doh chun, Seojun chu am tam, gamlang ten apuimang kit tam, tin adong e. Van in jong adonbut in, ima tipoi, adamsel in hospital a um nai. Hia chu ahile thilha ten ama amanchah a nang mat theisahna abol loi bouve, atipeh. Chujou chun Minho chu gangchal in kipatdoh in, Seojun ve dingin hospital lang chu ajon tan ahi. Doctor pan Seojun chapangnu chu aven ahile, tahsa imacha tipoi, dam tante, atipeh kit e. Ahinla chujou a pat chun Minho chu alungkham lheh jeng tan ahi. Van thusei ho chu agel in ahile, kei hi ipi mong mong kahi a thilha ten tha dinga hi hiti tup ma chapang ho kisan aman hitam tin, lungdong tah in akigel in, chujouvin John koma chun, nang hi koi mong mong nahim kisei chen in, ibola nang hin kei chunga hi research nabol jeng ham tin adong tan ahi. Numeinu jong akilhaset in, kei jeh a hi thilse jouse sohsoh jeng ahitai, atin ahi. Chuphat chun John chun ale adonbut in alhamon in, nang jeh a hi numeinu chapangnu jong chu huhdoh a um ahi. Nang hin ma jouse huhdoh thei le ase jouse bolpha thei a nang bouseh um nahi, atipeh tan ahi. Chujou chun Van chu aseise kit lhon in ahi. Alangkhat langa Van le nupinu Beiju jong chu nehkhom khat ana nei kit lhon e. Beiju kiti nupinu hi hiche Jeju Island a dinga hi acheng sot pen, thuhe pen jong chu ahi. Nupinu chun Van jah a chun, nang hi thilha ho that in pangpang le chun achaina a hi thilha ho langa nahung pan a, mihem ho jong nan tha kha ding ham ti hi kalung agim e, kamu masa e kichih thei in, atipeh tan ahi. Ahinla Van in adonbut in, chutobang thil chu soh naisai ponte, kakihahsel ahi. Avela kasosah kit lou ding ahi, tin asei in ahi. Alangkhat langa Minho nungahnu jong chapangnu Seojun lupna damona hospital bed chunga chun akigel in ahi. Alainat behseh in chinu chungchang phu hi kalah teitei ding ahi tin adongmapa chu ahin khol pan tan ahi. Mister Cheng toh hung kithon, achanchin, anu apa koi ham, ipi bol mi ham, tia ahin khol tan ahi. Alangkhat kit a chun priest pa John le chun father pa chu video call akibol lhon in, hiche numeinu Won Jeong chu thoudoh lolo in, ahetsah ding chu nangma kin ahi, khuti loule thilha ten leiset nei hin lu dim kit ding ahitai, tin ahi. John in adonbut in, ama chu Last Demon akeh khat, mihem akeh khat, Van kitipa chun aboipi a aven jing na chu atin ahi. Hinla father pa chu anom pon, masanga jong hitia chu akivoppi a atha kha ahi, asutlih kha ahi chema. Tua nathodoh a numeinu chu ama le ama chama kiven thei chu alou hi pen ahi, tin seipeh tan ahi. Chuphat chun John jong, hinge ipi le Van toh kakimuto nge, tin Van toh kimuto dingin ache phei tan ahi. John chun Van jah a chun, vo mihem tobang, sahem tobang pu, tuni hoiya nache ding ham? Mi that a nache kit ding ham? Kagel gel le nang hi numeinu toh kivop vop le chun, numeinu Minho jong hi nan tha kha ding bou o, atipeh in ahi. Van chu lunghang behseh in, chuin asei phat chun, kami tha ho iti nat nam, kathohsah ding ham tutua hi, ati tan ahi. Chuphat chun Van chu akilep mang jel in, kiol tham nate, tin ahi. Alangkhat langa Mister Cheng in jong Seojun dongmapa chungchang chu ahin khol jel in numeinu Minho chu ahin hetsah tan ahi. Minho jah a chun ama hi Tamra High School a kai in, tua hi leave akila a school chuti um a nomtah in akichol ahi. Apate mi bolthei business lentah khat ahi chun, imacha kilo thei poi, chapang ho, numei ho hitia hi asuhminset jeh a akichepna ahi, atipeh tan ahi. Chuphat chun Minho jong ahile, hiche lim akithot tona ho, message akithot tona ho chu lahdoh a evidence a man a police ho matsah thei lou ham atin ahi. Ahinla Mr. Chang in hithei ponte, ajeh chu ama hin silent chat kiti khat hi, apps khat hi amangin, alim athot chai, message ho athot chai le amang chet chet in, akimandoh thei poi, akimang thei poi atin ahi. Chuphat chun ama jong chapang pa mat thei sahna in hiche silent chat ma alen pen panmun chu aninu chu sum tamtah sungin apansah tan. Hitichun chapang pa chu court a case bol dingin ahin pui tauvin ahi. Pasal chapang mi phalou pa jong chu numeinu amu mu chun kisih dan hin aumin, hinla phat chomkhat jouvin ahung nuiyin, mi ho chunga leng ding koima umpoi, kadei dei kabol thei ahi tin ahin sei kit tan ahile, numeinu lunghang behseh in amaichang khatvei asun aleh lhui jengin ahi. Alangkhat langa Bae Jung Jin jong numeinu koma chun kaloinu chungchang chu ichan phatam atin ahile, numeinu jong bol thei chan chan akibol in hinla, mi ho ho cha ahi chun imacha vang tuchan in achele thei naipoi atipeh. Alangkhat langa pasal chapang phalou pa jong chun hitia kisuhminsetna police case a kihe phat chun alunghangin, hiche chapangnu Sui Jun akingaipinu lim chu thethang ding atin, nasatah a hitia chu internet a suhtoh abol laitah chun achung langa chun Benjul thilha chu ahungin, tichun pasal chapang pa chu athat tan ahi. Benjul thilhan chapang phalou pa atha phat chun alangkhat langa Sui Jun jong chu ana dam tan ahi, anu akipah lheh tai. Chuni chun minu jong school a achen ahile Benjul toh chun akichuto tan ahi. Nupinu chun, kate hitin naphah ta hila, khatvei vei ka hotel a hung hungin kihoulim te atipeh tan ahi. Bae Jun jong Van toh akimuto kit in, alim kamu chu kalung ase lheh, akikhel lheh. Aneo lai naosen nahi laiya kana pom ahin, tun sopkhat sot tah jouvin kamun, kalung alheisel e atin ahi. Anilhah chun minu jong Van jah a chun, nang hi kangaichat koma le mu phat, mai phat nom poi tin phone khat apen, tukal cha hi nakichoi ding, nin call ji ding ahi atipeh tai. Numeinu apot jou jou chun Van nung langa chun John chu ahung ding tan ahi. John chun, hung o, nilhah khat a neiphin chu ilom, hung kitham tate tin, apawal a chun akidel lhonin, in ning kah chun akijep to lhon tan ahi. Van in jong doi, Holy Cross kiti ho, ring ho, ahilouleh chem ho, lhagao chem ho amangin akidelpi tan ahile, achainan Van chu ahin manchah khe tan ahi. Numeinu jong Van le John neh dingin nehthei tuitah khat ahin choi in ahile, insunga chu apoh lah phat chun ipi ti ham tin lungdong tah in ahin jui tan ahi. John in jong Van akanchah akeh phat chun Lhagao Theng Michael minin hung kiphongin nahina chu ati tan ahi. Van jong amitsan kekui hung hitan, amai ho hung amlah jengin ahile, thilha mel chu ahin pu tan ahi. Last Demon kiti thilha hatah asoh phat chun ahung kitomdoh tan ahi. John in chemin aga sat in ahile, power jao khat a nomtah in aga manin, hitichun akhut langkhat a chun John chu alol ameh in akhaisang tan, tha ding ati tan ahi. Ahinla chupet chun nungah nu chun ahin mu tan ahile, tisa val le nehthei chu ahin khehsah tan ahi. Thilha pan jong, Van in jong, numeinu mu phat chun John chu tol a asep lhan, numeinu lang chu acham ahin kisahdoh in tha dingin ahin del tan ahile, hitia asut got pet tah chun masang lai thusim a asutlih pet chu akimun. Episode jong hung kichai tai.